Weil als Hummerl mit der Arbeit hint und vorn net firti werd, hilft em als Zwieferl am Rechner mit der Arbeit für d' Amtsstub. Und d' Moni derwischt's dabei und ruckt mit em zamm. Danach braucht se's aber, damit's an Hummerl sei Arbeit macht. Und da kriegen se sich aa wieder in d' Haar wegen einem gscherten Bauern. D' Moni sagt aber, dass sie selber mit den aa net zurechtkimmt. Und schließlich arbeit als Zwieferl wieder mit ihrer zamm. Der Hubert reißt a neie Kundschaft nach der andern auf und vergisst dabei, dass er seiner Alten en Filmprojektor für d' Landweiber vorbeibringen müsst. Und da hilft ihrer der Thomas aus em Schlamassel. Danach nimmt der Hubert mit seiner preußischen Tochter bei der Leni a Yogastund, weil er meint, dass des der Kleiner recht taugt. Aber dabei tat die viel lieber in d' Glotzen eineschauen. D' Leni tut Regenwürm und Mehlwürm zichten für en Kompost. Und a paar davon kemmen aus und sei Alter findt die und tut die ganz Wohnung mit Essig desinfizieren. Und d' Landweiber spannen des und meinen, dass die zwei in einem Saustall hausen. D' Ur-Uri mit ihrer alten Glotzen legt im halben Dorf es Netz lahm, bis nachher der Gregor schließlich dahinter kimmt. Kathi schmust mit ihrem Tschamsterer auf der Motorhaube und macht en Fahrer eini, den wo er nachher wieder ausbessert. Wie's nachher im Moorbladl em sei Werkstatt lobt, meint der Sarah sei preußischer Onkel, des war a Schleichwerbung. Dabei is aber der Kratzer in einer andern Bude ausbessert worden. Fanny kann ihren Alten dazu überreden, dass er mit ihrer as Holz aussegeht und in d' Schwitzkasten eini. Danach schlagt aber ihrer Vater z Lansing auf und macht sie wichtig und bringt das ganze Wirtshaus durcheinander. Und drum hat jetzt ihrer Alter keine Zeit mehr für sie.